tại cái tha ở đó Windows 8 ní cái tha CEO Steve Ballmer nâng quạt maintain ban tờ đi muối ấy tới Windows 8 thời ban bán chọc chay chọc chay thế cái tới cái bắt đầu CEO thay mấy ấy không Microsoft vì là pe Microsoft tranh màu Windows 8 ní nhưng mơ bỏ mi tranh màu đó Windows 8 tầm tranh nhảy sọc món nằng hay pe tranh máu nè mơ đó tới cái thao Windows system Windows operating system tha lõ hay hướng ấy xem tranh máu tha lõ còn bà tại vì mình ấy lõ ấy khăng ấy thôi ấy apply ấy cái how được innovation or revolutionary thế chứng Microsoft nó tranh máu nó còn là play catch up thời thơ tại toàn bà mùi Apple mùi năng bà với Apple nhưng khi không là mang tên này còn hôn chớ nó khang technology còn hôn nó khang PC khang Windows ấy nâng earnings report ấy cái tranh máu họ bay khai đó ở sau là ấy nó khang bộ nè cái lúc khang Windows khang computer ấy nâng với máu bị Apple máu bị Google Samsung ấy nâng dương là cái chớ cái cho chất phở tablets cái cho chất phở smartphones chẳng hướng dương phở thông đa cường desktop ấy nâng chất market share chất thắt tới hay trong bộ khang Microsoft ấy nâng từ sự không kháng hướng Windows 8 này chân trong màn gì hướng Windows 8 launch nâng Windows 8 hướng operating system đó nâng mình thấy gì nâng thay nơi từ play catch up này tại Windows 8 đó nét tranh màu mùi Surface mùi khang tablet hay mùi khang Windows Phone 8 Windows Phone 8 nâng chân dương trong hai và video class chà, đây cho nên dân năng bằng hai video robot Surface tablet double đấy chà đầm bay out to snake chân bàn chỉ đẹp âm pi Windows 8 robot công ty Microsoft chà đây cho nên xong chuyện tôi sẽ đôi ta thời chà. Welcome to AppFest. We are waiting for this for the past 2 years, so this is a big event for all of us. Windows 8, it's going to be my tool to create something visual. Welcome to the Windows 8 preview. Ni hao. It is such an honor to be here in China to participate in the launch of Windows 8. What do you guys say? Should we start the clock? For the glow show, yeah we down here on the ground, yeah we up above, yeah we up in the clouds, yeah we up, yeah we up. We up for the glow show, yeah we down here on the ground, yeah we up above, yeah we up in the clouds, yeah we up. Yeah, we up. Yeah, we up. Welcome to Surface.
Surface is yours. Your way of working, your way of playing, your way of connecting, creating, sharing. Sleek, light, durable, and beautiful. The Vapor Mag casing acts as a protective shield while providing a high-quality fit and finish. Surface goes wherever you go. Flip out and kick back. Integrated kickstand supports Surface while you enjoy movies, music, games, and more. Click in Touch Cover and get ready to produce the next big thing. Touch Cover is a super thin, revolutionary touch-sensitive keyboard that acts as a protective cover. For a classic keyboard experience, check out the optional Type Cover. Work the way you're used to working with Windows RT, Office RT, and the keyboard that suits your work style. Connect to HD displays, transfer files quickly, and add and remove media using micro SD. Share your passions with the world. With 2 video cameras, reaching out or recording is simple and hands-free. Use the front-facing LifeCam and Skype to video chat. The rear-facing HD camera is angled to easily record every important moment. From touch to type, office to living room, from your screen to the big screen. You can see more, share more, and do more with Surface. Surface. Click in and do more. ចាទស្សនិកជនអំបញ្ញមិញគឺទស្សនិកជនបានទស្សនានៅ Windows 8 ដែលមាន operating system រួមជាមួយនឹង Surface ហើយក្នុងនោះយើងនឹងជម្រាបសួរភ្ញៀវកិត្តិយសយើងបន្តទៀតថាសម្រាប់ខាងទូរស័ព្ទដៃវិញតើ Microsoft មានបានពិចារណាអ្វីដែរទេចា៎ Microsoft ក្នុង launch Windows 8 ហ្នឹងចេញtechnology មួយទៀតឈ្មោះ Windows Phone 8 Windows Phone 8 ហ្នឹងចេញមកឲ្យប្លែកតិចពី iPhone ហើយមួយ Android Windows Phone 8 device ដោយក្រុមហ៊ុនខាង LG ហ្នឹងគេលេងធម្មតា phone បើយើងគិតថា iPhone និង Android អីយើង shift screen យើងទៅឆ្វេងនិងស្ដាំធ្វើចេះតែ phone 8 យើងឡើងចុះវិញចាហើយ tile icon អស់ក្នុងហ្នឹងគេថាគេ live tiles អញ្ចឹងបើយើងមានមិត្តភ័ក្តិណាមួយ Facebook អីទៅយើងដាក់ tile ហ្នឹងនៅលើទូរស័ព្ទហ្នឹងហើយដល់ពេលមិត្តភ័ក្តិយើងមាន update អីឧទាហរណ៍អីទៅ update live មកនៅក្នុង tile ក្នុងទូរស័ព្ទយើងហើយបើយើងមាន weather យើងមានអីណាអីព័ត៌មានអីណា news breaking news អីទូរស័ព្ទយើងឃើញទៅវា live update ចា៎បាទហ្នឹងវាប្លែកពី Android និងខាង iOS បាទអូខេចាដូច្នេះទស្សនិកជនដើម្បីឲ្យជ្រាបកាន់តែច្បាស់យើងមាន clip ដើម្បីទស្សនាពី video Windows Phone 8ដូច្នេះសូមទស្សនានៅ clip នេះដូចតទៅចា We are not for everybody. We're for the individual. We're for the food lover, the movie lover, the road tripper, and the music mentor. We're for the gamer, the fashion hunter, the page turner, and the single dad. We're for the socializer, the working mom, Thomas, Tommy, the tomboy, and Tom. We're for the playmaker, the deal seeker, twin brothers, and the up all-nighters. So when we set out to make a smartphone, we didn't make one for all of us. We made one for each of us. ទស្សនិកជនបានជ្រាបច្រើនអំពីព័ត៌មានពីខាងក្រុមហ៊ុន Microsoft ឥឡូវនេះយើងងាកមកកាន់ Apple វិញដែលយើងបានពិភាក្សាជាសឹងតែរៀងរាល់សប្តាហ៍ដែរឮថាថ្មីនេះតេតិនទៅនឹងខាងគ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធនៃការគ្រប់គ្រងចំពោះឋានៈដឹកនាំនៃ Apple ឮថាមានការបញ្ឈប់បុគ្គលិកឬក៏យ៉ាងម៉េច Steven ចាបាទរាល់សប្តាហ៍យើងខ្វះព័ត៌មានរឿង Apple សប្តាហ៍នេះព័ត៌មានធំខាង iOS ហើយនឹងខាង retail យើងគិតថាក្រុមហ៊ុន Apple ខាង technology ឬក្រុមហ៊ុនមែនទែនតម្លៃក្រុមហ៊ុន Apple ខ្ពស់ជាងគេទាំងអស់ហើយនៅជុំវិញពិភពលោកអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន Apple ត្រូវធ្វើទាំងអស់ឲ្យបានជោគជ័យតែមានរឿងណាមួយ
លោក Tim Cook CEO គាត់ដូរអីហើយចឹងមានក្នុងប្រហែលខែនេះពេល iPhone 5ចេញមកអីហ្នឹងព័ត៌មានធំមួយក្នុង iPhone 5ថាមានរឿងអីក្នុង iOS ហ្នឹងពួកខាង customers គេ complain គេអ៊ូច្រើនចារឿងហ្នឹងវាតាម maps ព្រោះ iOS ហ្នឹងមេខាង iOS ហ្នឹងគាត់ដក Google Maps ចេញលេងប្រើ Google Maps ហើយទៅប្រើ map ផុស Apple វិញហើយអា map ហ្នឹងកាត់មកក្នុង Apple ហើយពេលចូលក្នុង iOS មានរឿងច្រើនណាគេប្រើទៅគេចូលអា direction ធ្វើអីគេខុសច្រើនចាអញ្ចឹងគេ Apple មិនមកទឹកពីទឹកមុនហ្នឹង say កដា letter of apology គេសុំទោសបាទថាមានរឿងមកកើតរឿង map ហ្នឹងចាហើយ CEO លោក Tim Cook ហ្នឹងគាត់ឲ្យមេខាងរឿង iOS រឿង map ហ្នឹងឲ្យសុំទោសឲ្យសញ្ញេតែគាត់អត់ព្រមសញ្ញេគាត់អត់ព្រមសញ្ញេទៅថាគាត់អត់ចង់ថាខុសទេបាទគាត់នៅប្រកែកអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងតែមើលប្រហែលទឹកក្រោយមកអត់បានសញ្ញេបានអី accept apology ហើយ CEO ដកមេខាង iOS ហ្នឹងចេញបាទអញ្ចឹងរឿងហ្នឹងមែនតើធំមួយមេខាង iOS ហ្នឹងគាត់ធ្វើការនៅ Apple ច្រើនឆ្នាំហើយចាបាទហើយគាត់ជួយបង្កើតរឿង mobile ទាំងអស់ហ្នឹងឬមួយ update រឿង iPhone 5 វិញបានល្បីដល់ប៉ុណ្ណឹងមកពីខាង iOS ហ្នឹងហើយខ្លាំងតែគាត់ធ្វើខុសអីណាមួយគេគាត់ខុសប៉ុណ្ណឹងគេដក Apple គេដកចេញអាចប៉ះពាល់ដល់តម្លៃភាគហ៊ុនអីរបស់ Apple ឬក៏អាចប៉ះពាល់ទៅដល់អ្វីដែល Apple កំពុងមានដែរទេសម្រាប់ការដកចេញនៅបុគ្គលដ៏សំខាន់នេះចាពេលមានរឿងអញ្ចឹងគេចេះសង្ស័យខ្លះហើយរឿងថាកំពុន Apple ដូចធំហើយគេដូចប្រហែលលឿនពេកទៅហើយមានរឿងខាង executive ហ្នឹងគេទៅការដូរខ្លះហើយមួយទៀតហ្នឹង executive មួយទៀតហ្នឹងខាង retail ខាងអ្នកមើល store ហាងទាំងអស់ហ្នឹងគាត់បានចូលមកធ្វើការ6ខែមុនហ្នឹងគាត់បាន replace បានដូរអ្នកមុនតែបង្កើតរៀបចំធ្វើ store បានជោគជ័យពេលអ្នកខ្លាំងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុន Apple ក្រុមហ៊ុនផ្សេងៗគេចង់យកចេញអស់ហើយអញ្ចឹងពេលអ្នកមេខាង retail ហ្នឹង6ខែមុនក្រុមហ៊ុនឈ្មោះ JC Penney នៅអាមេរិកអ្នកដកយកគាត់ចេញឲ្យគាត់ធ្វើ CEO នៅក្រុមហ៊ុន JC Penney តែពេលគេយកមកអ្នកថ្មីមកអ្នកថ្មីនឹងធ្វើអីខុសអីទីក្នុង6ខែគេដកចេញដែរបាទតែរឿងហ្នឹងគាត់អញ្ចឹងនិយាយថារឿងក្រុមហ៊ុនធំអញ្ចឹងហើយក្រុមហ៊ុនណាមិនតែមកដល់រឿងធ្វើឲ្យមិនឲ្យយើងការនិយាយយើងឲ្យបានជោគជ័យហើយដល់ពេលយើងជោគជ័យហ្នឹងយើងត្រូវធ្វើអញ្ចឹងបានហើយក្នុង Apple គេសង្ស័យខ្លះដែរព្រោះខាងគេដូរអ្នកធំអ្នកមេគេអញ្ចឹងឡូ Apple មានរឿងអីណាខាងពីហ្នឹងទៀតចា៎បាទដូច្នេះយើងនឹងតាមដានបន្តទៀតសម្រាប់ករណីនៃក្រុមហ៊ុន Apple នេះឥឡូវយើង